C'est le deuxième. Voilà. Acu ara s-tiniḍ tura i Wahib, a Ǧamal? Wahib, acu ad d-iniɣ? D argaz yelhan. Ictari-t gma. Ad t-iḥrez Rebbi, arraw-is, i madam-is, i temɣart n yemma-s, i atmaten-is, wagi i t-iḥemmlen. Tfehmeḍ? Wagi, ccnan-ines ɛeǧben-iyi. Axuya, bravo. Ncallah ad ikemmel kter wakka. Xersum, nefka-d achanteur deg At Wasif. Un grand chanteur. Ad t-iḥrez Rebbi, ncallah, cur lqima-ines ad tali. Aḥuddu, aḥunnu fell-ak. Iḥemmel-ik ula d netta, iḥemmel-ik, a Massi. Ah? Ḥemmleɣ Takfarinas. Takfarinas. Yiwen kan i d-ǧǧan wat Wasif, Takfarinas. Yiwen kan i d-ǧǧan. Kan daɣen Takfarinas. Qqar kan d At Wasif yiwen uchanteur. Si yiwen uchanteur i d-ǧǧan. Nekkini, acu? Nekkini acu ad d-iniɣ? Ḥemmleɣ-t. Win yebɣan ad akliɣ, ad yettqadar. Jamais iḥqer-iyi. Jamais ad yeḥqer. Llan ichanteurs d iḥeqqaren. Aywa. Llan ichanteurs, ula ma sɛan lqima-nsen, iḥeqqaren. Kien ɛnan aɣedra. Ma bɣan ad yettnaqar, ad yett. Aywa. Kien ɣas, muqli, muqli. Mačči ḥaca les chanteurs. Ttqadaren-iyi, lḥemdullah. Lḥemdullah. Parce que lḥemdullah. Akka ḥaẓer. Aḥuddu, aḥunnu fell-ak. Akka, tanemmirt. Kemmel taneggarut. Ṣaḥit, ṣaḥit. Axti tkemmel taneggarut. Ma nekkni ur k-neḥqar ara. Ah, walu. Kemmel taneggarut. Keččini d acu ad d-tiniḍ Takfarinas n At Wasif, Tabet Belqasem, waki d anaẓur, Tabet Belqasem, baɛd mi d-teslam i gma-tneɣ Wahib, tura ad nsel i Tabet Belqasem. Acu ad d-tiniḍ Takfarinas? Acu ad d-iniɣ, c'est une coïncidence. D'abord, ur bniɣ ara akk ad ruḥeɣ s At Wasif ass-agi. Mais s lferḥ d ameqqran, mlaleɣ-ken-id akk dagi, s Takfarinas, Tabaḥal. Atan daɣen, keččini daɣen, obligé, keččini ɛemmi Saɛid. Ad nemlal daɣen Wahib dagi, Allah ibarek. Aḥuddu aḥunnu fell-awen daya. Aḥuddu aḥunnu fell-ak, a gma-tneɣ Tabet. Sakata Takfarinas yefreḥ mliḥ ma akka ken-id-yemlal, keččini akked Wahib. Eh, bien sûr. Les artistes, tawacult inaẓuren, tawacult inaẓuren, oui. Aywa. Ad nɛeddi tihin. Ad nɛeddi.